Оханан-беттан 29-гӀачохь «Дагестанские огни» гӀалахь дӀахӀоттийна хилла Сталин Иосифан бюст вовшахъяьккхина. Цул хьалха оцу букъа къовсам яккхийтира социал машанашкахь советан баьччас дуккхачу къаьмнашна репрессеш ярна, шайлахь Кавказан къаьмнашна депортаци йолуш. Дагестанан коммунисташа Сталинан хӀоттийна бюст дукха леррина вовшахъяьккхира, ткъа ша бух оцу меттигехь биссина. Сталинан хӀоттийна хӀоллам дӀабарах лаьцначу хаамо иттаннашкахь комментареш гулйина социал машанашкахь. Цхьаболчара дӀахьедора, тхан дедай цунна тӀаьхьахӀиттина тӀемашка лелла. Вукхара дагадоуьйтура Дагестанан луларчу республикийн къаьмнашна зуламе депортаци йина хилар. Вайн гӀалахь Сталине саца тохаделла, аьлла яздина цхьаммо «Дагестанские огни» гӀалара листаза йиссина коммунал проблемаш кхетош. Оцу кепара бюсташ, плакаташ хӀиттор, урамашна Сталинан цӀераш тахкар Дагестанехь, дай аьлча, цхьана эшарехь тӀе ца лоцу аьлла дӀахьедина Кавказ.Реалица хиллачу къамелехь Дагестанерчу «Яблоко» партин декъан куьйгалхочо Эседов Альберта. Суна схьахетарехь, оцу кепара хӀуманаш лело мегар дац. Цхьана дийнахь-буса герга лаьттина бюст дӀаяьккхина. Суна хаарехь, бюст вовшахъяккхар доккхачу декъана доьзна дац иза хӀотторна эргӀад бахарца, административан нормаш ларйина ца хиларна ду. Муьлхха а хӀоллам схьабевллачу хенахь, гӀалахь гӀешош йохоран комиссица а, кхийолчу структурашца а дагабовлуш хила деза, цаьргара бакъо яккха еза, аьлла дийцина хьолах Къилбаседа Кавказера ислам талларан центран директоро Гереев Руслана. Цо чӀагӀдарехь, тахана дукхахболчу дагестанхошна Сталин коьртехь волуш экономика а, индустри а кхиаме яра аьлла хета. Тахана гучу суьртаца, халкъ гӀаддайначу социал-экономикан хьолехь а долуш, лахара алапаш оьцуш, кегийрхой махкара дӀаоьхучу заманчохь цхьа шатайпа озабезамаш кхоллало, боху Гереевс. Оцу юкъанна, цунна хетарехь, таханлерчу кегийрхошлахь дукхах долу дакъа бен башха доцуш хьоьжу Сталине, хӀунда аьлча репрессеш хиллачул тӀаьхьа кху-деа чкъор хийцаделла хиларна. Цундела шаьш бюст схьаеллале хьалха коммунистийн партино дика кечам бан безаш хиллера бакъонехь а, юкъараллехь хетар долчуьнца а. Меттигерчу коммунистийн партин декъан лаамца хӀоттийнера Сталинан бюст. Оцу юкъанна меттигерчу бахархошна хетарг чоьте а ца оьцуш, шайгара бина сацам бара иза. Инарла прокуратурехь лакхара тергам болу гӀуллакхаш луьстучу талламхочун даржехь Ӏийна Степанов Игорь масех шо ду Оьрсийчуьрчу гӀаланийн урамийн Сталинца цхьаьна зуламаш динчийн цӀераш, шайлахь къаьмнийн депортацеш йолуш, хийцийта гӀерта. Амма цхьацца йолу Къилбаседа Кавказера республикаш сиха яц и цӀераш хийца шайн луларчу кхечу мехкашкарчу къаьмнаш хӀора шарахь Сталинан депортацино шайна дина зулам тезетан барамашкахь далхадешшехь. Таханлерчу дийнахь Къилбаседа ХӀирийчуьрчу кӀошташкахь а, ярташкахь а ткъех урам бу Сталинан цӀарах. Дагестанерчу Каспийскехь а, Курх-Маскала, Шамхал-Термен, Сагаси-Дейбук, Зеленоморск, Ленинкент элашкахь а ду Сталинан цӀарах урамаш. Оьрсийчохь ша цхьаъ бен боцу Сталин проспект бу «Дагестанские огни» гӀалахь. 2002-чу шарахь мэран Галимов Галиман дехарца цӀе хийцира цуьнан. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана социал машанашкахь дукхаза неӀалташ хьежийна Сталин Иосифна нохчийн къоман депортаци ярна. Сталин Иосифан омраца 1944-чу шарахь, чиллан беттан 23-гӀачохь, нохчий, гӀалгӀай Юккъерчу Азе дӀахьовсийра, ямартлон бехке бина. «Чечевица» цӀарца йолийначу операцица 500 эзар сов стаг махках ваьккхира. 2004-чу шарахь Европерчу парламенто геноцид ду аьлла тӀечӀагӀдира хилла зулам. 2012-чу шарахь депортаци яр чиллан беттан 23-гӀа дийнахь билгалдаккха дихкира нохчашна Кадыров Рамзана. И къоман тезета де шен да Кадыров Ахьмад дӀавоьллинчу стигалкъекъа беттан 10-чу дийне дӀатеттира цо.